Je sais, La Petite Sirène, c'est le premier grand succès du renouveau Disney, un renouveau dont Howard Ashman en est le principal artisan avec son complice Alan Menken. Donc je suppose qu'on lui doit la chanson de cette vilaine. Bien sûr, Howard Ashman en a même enregistré une version dans laquelle il interprète le rôle d'Ursula afin de convaincre Pat Carroll d'accepter ce rôle. Et en 2017, c'est l'acteur Titus Burgess qui l'interprète dans des intonations tout à fait surprenantes. Alors on se rend compte que ce tout petit morceau a donc une importance capitale dans le film. Je suppose qu'il a aussi intégré le remake de 2023. Il est évident que le public attend dans un live-action de retrouver les accents du film d'animation original et donc également cette petite chanson combinant théâtre de Broadway et burlesque. Mais depuis 1989, les temps ont changé. Et autre temps, autre mœurs. En 2023, il y a des choses qui ne passent plus. C'est le cas pour 2 chansons du film. Ainsi, la chanson Embrasse-la. Alors qu'Ariel et le prince Eric sont en tête-à-tête sur la terre ferme, Sébastien incite le jeune homme à embrasser la petite sirène. Plus question au XXIe siècle d'un baiser sans consentement. L'autre chanson, qui se verra aussi modifiée, c'est celle d'Ursula, qui devient pauvre âme en perdition. Ses paroles reflétaient un sexisme qu'il n'est plus permis d'admettre. Par exemple, le conseil d'Ursula était qu'il vaut mieux ne pas trop s'exprimer lorsqu'on est une jeune fille pour pouvoir attirer les hommes. On ne pouvait pas laisser de telles paroles à une période de revendication de l'égalité entre hommes et femmes. Et cette version remaniée par Menken, c'est Melissa McCarthy qui l'interprète. Une version qui nous montre qu'une sirène peut vouloir autre chose qu'un prince, mais peut choisir de sortir de l'océan pour vivre sa liberté.